Hello guys, pauli kami from Gumasa, Glan, Sarangani Province. Pauli na po ng Davao. Gumasa. So, pauli kami. Napadami hapit to. Nasa tamo hapit sa pobreng Pinobring Park. Mahapit pa namin ang Pinobring Park. Kaya napayapit to ng kauban. Nice kay ang kuan Sarangani Province kay more on beaches jud resort. Pinobring Park.